بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха العذر بالجهل олуш долчу шайна тӀера диъолгӀа дарс ду вай, вай соьцучера кхидӀа. Жайнан тӀера хьалхара таллам, цунах дерг деша долийнера вай. Цунах дуьххьарлера ши хьадис дешчохь соьцнера. ТӀаккха кхидӀа цу хьадисах, ас шина хьадисах хьалхарчу далийна хьадисехь дуьйцуш долу, и керстанал юхадогӀу аьлла долу, فقد باء بها أحدهما, цу шиннах цхьаннена тӀе ма догӀу и керстанал аьлла долу дешнаш дуй, цунах лууш дерг хӀун ду, и юхадогӀуш дерг хӀун ду? Цу хьокъехь Ӏеламнеха бес-бесара аьлла долу дешнаш уьш даладо цо кхузахь хӀинца кхидӀа. قال النووي, имам Навави, вай мазхӀабера волуш воккха Ӏилма стаг хьалхалера. Цо аьлла: اختلف في تأويل هذا الرجوع, и юхадогӀу бохучу хьокъехь, цунах лууш дерг хӀун ду аьлла Ӏеламнеха къовсам хилла хьуна. فقيل, цхьаболчара аьлла, юхадогӀуш дерг: رجع إليه الكفر, и керстанал ду цуьнан юхадогӀуш дерг аьлла. Маца? إن كان مستحلا, и керстанал хьанал деш хилла валахь, и керстанал дар. وهذا بعيد من سياق الخبر, цу хьадисехь дуьйцуш долчу къамеле хьовсича, генара хӀума ду, и аьллачара бохуш дерг-м, иза мелла генара хӀума ду. وقيل, ткъа кхечара аьлла, محمول على الخوارج, цу хьадисехь дуьйцург хаварижашна догӀуш. Уьш бу цигахь дуьйцург, царна леррина аьлла ду иза аьлла. Иштта тидина кхиболчу Ӏеламнаха. ХӀунда, لأنهم يكفرون المؤمنين, муъмин нахана, бусулба нахана такфираш ма дой цара аьлла. ТӀаккха قال الحافظ, имам Хьафиз, имам Ибн Хьаджар Ӏаскъалани, хӀара вай мазхӀабера волуш, Сахьихь Бухари чуьра хьадисаш кхетам схьабошташ, уггар дикачарах долу Фатхьул Бари олуш жайна яздинарг ву-кх. Цо боху: والتحقيق, ткъа цу хьокъехь дика вай билгалдаьккхича дерг, أن الحديث, и хьадис, سيق لزجر المسلم, бусулба стаг цу хӀуманах ларвалийта аьлла ду цигахь иза иштта. عن أن يقول ذلك لأخيه المسلم, цу тайпа долу дешнаш шен бусулба вешина аларха и ларвалийтархьама. Цуьнан аьлла ду цигахь, цу тайпа и дешнаш боху имам Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис. И ахь цхьанна кафир алахьа, и хьуна юхадогӀу хьуна бохуш дерг, и ду цигахь лууш дерг аьлла. وقيل, иштта кхечара аьлла, معناه, цуьнан маьӀна: رجعت عليه نقيصته لأخيه ومعصية تكفيره. Цу шен вешин гӀалатло, цо такфир даран Ӏесалла юй, и ду цуьнан юхадогӀуш дерг, аьлла кхечара. وهذا لا بأس به, хӀара мелла тардалийта мегар долуш долу маьӀна ду. وقيل, кхечара аьлла, يخشى عليه أن يؤول به ذلك إلى الكفر. Кхерам бу иза цу хьадисо тосуш, ахьа цу тайпа дерг хьайн бусулба вешина аьлча, кафир бохуш хьо цу кепара хилча, хьо цу керстаналли чу вожа кхерам болуш долу хӀума ду иза. И ду цу хьадисехь лууш дерг аьлла. Ахьа нахана такфираш дар, иза хьуна муха кхерам бу цунах аьлча, Дала хьо цу куфралли чу вожийта кхерам болуш долу хӀума ду хьуна иза аьлла. ТӀаккха кху маьӀне догӀуш дерг, цу тӀе дийцар шу-манша вайн хӀинца кхузахь ца дагӀахь, ца дагӀахь аьлчи, цхьана кхечхьана кхунах тера дерг деъча, билгалдоккхур ду вай. ХӀара чӀогӀа коьрта хӀума ду, хӀинца кхузахь бохуш дерг. Дуккха Ӏеламнаха бохуша, я долуш долу хьолаца хуьлуша дерг ду-кх иза. كما قيل, олуш ма-хиллара, и хӀума муха ду хьуна аьлча, олуш ма-хиллара, المعاصي بريد الكفر, Ӏесаллаш керстаналли пошта ю иза. Оцу керстаналли хьо тӀевуьгуш хӀума ду иза. فيخاف على من أدامها, тӀаккха оцу Ӏесаллиш чохь дукха лелаш верг вуй, цу Ӏесаллиш чуьра дукха хьал ца волуш верг, цуьнан кхерам бу, وأصر له, цу тӀехь юха ца волуш верг, وأصر عليها, цу тӀера юха ца волуш верг, سوء الخاتمة, цуьнан вон чаккхе хила кхерам бу. Иштта ду цунах лууш дерг аьлла кхечара. وأرجح من الجميع, ткъа ас дерригенна юкъахь уггаре тоьлуш дерг, أن يقال, цу хьокъехь алар ду, من قال ذلك, и дешнаш аьлларг, لمن لم يعرف منه إلا الإسلام. цуьнгара бусулба хилар бен девзаш доцуш далахь, ولم يقم له شبهة في زعمه, цуьнан цхьа а ца кхетам цуьнан хилла бацахь, أنه كافر, иза керста ву аьлла, فإنه يكفر بذلك, тӀаккха керстаналла и цуьнан аьллачо, цунна тӀедогӀуш ду хьуна иза. كما سيأتي تقريره, иза иштта и хилар вай тӀечӀагӀдеш, вайна юха тӀехь тӀедогӀур ма-хиллара. فمعنى الحديث, тӀаккха хьадисан маьӀна муха хуьлу аьлча, فقد رجع عليه, цуьнан юха доьрза, تكفيره, цо дина долу такфир. فالراجح, тӀаккха тоьлуш дерг, التكفير لا الكفر, ахь деш долу такфир ду-кх и хьуна юха доьрзуш дерг, ша керстаналла дац. فكأنه كفر نفسه, и муха ду хьуна аьлча, ахьа хьайн бусулба вешан кафир ву иза аьлча, иза ахь айхьа хьайна бохуш санна ду хьуна. لكونه كفر من هو مثله, шех тера волчун цо кафир ву бохун дела. Ахь хьайнех кафир ву аьлча, цуьнан маьӀна муха ду хьуна аьлча, ахьа хьайна со кафир ву ахь бохуш санна ду хьуна цуьнан маьӀна, волий долуш долу маьӀна иштта ду хьуна цуьнан боху. ТӀаккха хӀара къамел хӀокху кхаччалц дерг а, цхьа Фатхьул Бари чуьра къамел дара, имам Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис далийна. Ткъа кхунах дерг а хӀинца бес-бесара цу хьадисан хьежамаш балий цо кхузахь, масех хьежам. Цунаха и керстаналла юха догӀу бохучуха лууш дерг хӀун ду аьлла. ТӀаккха имам Нававис, имам Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис аьлла долу къамел ду кхуза далийнарг, делахь цу шиммо схьадалош долу къамел, и Ӏелимнехан цу хьокъехь болуш болу хьежамаш, бес-бесара хьежамаш, масех кеп хӀинца. И гаре-кх цо кхузахь. Ткъа цуьнах, оцу дерригенаха волий долуш дерг, я нийсох долуш дерг а, вай даиманна далил агӀо хьовсуш ма-хиллара. Цкъа цу далил агӀо и билгалъяккхале эр ду вай тӀечӀагӀдеш хӀара жайна, хӀинца хӀара вай доьшуш долу жайна, аса шайх Вахьидаца доьшуш хенахьа, цо кхузахь толийна йолу агӀо муха яра, иза бусулба стаг цунах ларвалийта, и иштта чӀагӀдина аьлла ду цу хьадисехь, и ду цигахь лууш дерг. И юхадогӀуш дерг керстаналла дац, амма и бусулба стаг, бусулба стаге цу тайпа долчух ларвалийтархьама, и гуттара чӀагӀдеш аьлла ду цигахь дерг аьлла. Иштта билгалдаьккхира шайх Вахьида кхузахьа лууш дерг иштта ду аьлла. ТӀаккха цуьнан тӀе масалш далочу хенахьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь: «من بات شبعان وجاره جائع». Пайхамар элира: «والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن», аьлла кхуза. «Валлахи, ийман диллина ма вац, ийман диллина ма вац, ийман диллина ма вац», аьлла. قيل الصحابة: «من يا رسول الله؟ Мила ву и ийман диллина воцург?» ХӀара жайни тӀера могӀа бац вай буьйцург. «Мила ву и ийман диллина воцург?» аьлла асхьабаш хаьттича, قال, пайхамар элира: «من بات شبعان وجاره جائع». Ша вуьзна а волуш, я лулахо меца а волуш дӀавижинарг, буьйса яьккхинарг вуй, иза ийман диллина ма вац аьлла, кхуза дуй бууш элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аьлча, муъмин ма вац иза аьлла. Я ийман диллина ма вац иза аьлла. ТӀаккха шайхо хӀара жайна цуьнца доьшуш хенахьа, цо дина долу къамел ду хӀара аса дуьйцуш дерг. ТӀаккха иза хьадис далош, цигахь лууш дерг и къахкавар, бусулба стаг, и цуьнан дешнаш аларх ларвалийтархьама, и ду цигахь лууш дерг аьлла шайхо далочу хенахь, цу тӀе хӀара хьадис далийна, юха цу хьадисехьа, цу хьадисан тӀе а тевжина, шен лулахо меца а волуш дӀавижинарг кафир ву ала ма ца ло вайга? Ца алало. ТӀаккха цигахь и хӀунда аьлла пайхамар ийман диллина вац, цигахь лууш дерг ийман, и бусулба вац бохург ма дац цигахь. Иза къахкош, и ларвалийта цу тайпа долчу хӀуманах аьлла ду иза, аьлла, иштта цу кепара кхетийра сан шайх волу шайх Вахьидаца хӀара жайна аса доьшуш хенахь. ХӀокху дерригенал тӀаьхьа билгалдаккха луург суна кхин хьежам бу. Тоьлуш йолу агӀо аьлла шайх Вахьидаца, сан шайх и валахьа, я вай шайх и валахьа, цо билгалбаьккхинарг и кхетам бара, и агӀо, хьадиси агӀо ялош хӀинца. ХӀинца и хьадиси агӀо аса хӀунда йийши аьлча, Ӏелам стаг оккхахь кху хьадисехь лууш дерг хӀара ду, и юхадоьрза бохучехь, масала, керстаналла юхадоьрза бохучух лууш дерг хӀара ду аьлла билгалдоккхучу хенахь, аса муьлхха Ӏелам стага шен цхьана далили агӀо тӀе а тевжий билгалйоккху иза. Ткъа кхузахьа имам Нававис, имам Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис кхин масех хьежам балий цу хьокъехьа лууш дерг хӀун ду аьлла билгалдоккхуш. Церан далилаш хьаха ца дина. Церан массерий, амма дуй церан аьлча, хӀоранна шен тӀетевжаш шен далил агӀонаш уьш йолуш ю церан. ТӀаккха цуьнан лууш дерг муьлхарг ду аьлла вай билгалдоккхучу хенахь, нийса йолуш йолу агӀо вай цхьаъ харжа гӀерташ далахьа, вай дан дезаш дерг хӀун ду? ХӀара сан шайхо аьллера аьлла хьалха а ца доккху вай иза, я хӀара вай мазхӀабера имам Нававис аьллера аьлла хьалха а ца доккху вай иза, я хӀара хьалха гуттар а чӀогӀа хьалха замангара ву аьлла хьалха а ца доккху вай иза, вай хьалха муьлха хӀуманца доккху, цхьа хӀума ду вай хьалха доккхуш дерг. Иза цо и иштта хилар, хӀара тоьлуш дерг кхузахь хӀара ду аьлла, вай и хьалха даккха, цу тӀе далил. далиле хьаьвсина. Цу хӀораммо далийна долчу далилашна юкъахь, и муьлхачу агӀоно бохуш дерг ду далилаца чӀогӀа хьаьвсина, и хьалха доккху-кх вай. Цу хьежамаш юкъахьа и хьуна юхадогӀуш дерг керстанал ду аьлла, цу хьежамаш юкъахьа и ахь айхьа хьайна такфир динчу санна ду аьлла, цу хьежамашна юкъахьа хьо цунах ларвалийта бохуш ду иза иштта аьлла, цу хьежамашна юкъахьа хьо юха керстаналли чу вужу кхерам болуш долу хӀума ду иза аьлла, иштта бес-бесара хьежамаш бале. Амма цераха нийсох берг муьлхарг бу аьлла, вай къасто вай доьлча, я цхьаъ йистехь вай доьлча, церан далилаца хьаьжжина билгалдала дезаш ду вайна и чӀогӀа дерг муьлхарг ду. ТӀаккха далиле хьаьвсина вай цунах билгалдала дезаш далахьа, далилаца вайн чӀогӀа гуш дерг иза кхидерг ду-кх. ХӀун ду и кхидерг? И хьуна тӀедогӀуш дерг, и керстанал ду хьуна юхадогӀуш дерг, бохуш дерг ду. ХӀунда далил хӀун ду вай аьлча, вай селхана далийра цуьнан хьадис, и лакхара хьадис, дуьххьарле хьадис доьшучу хенахьа, Бухари, Муслим чохь дийцина долу: «فقد باء بها أحدهما», и цу шиннах цхьанна тӀе ма доьду и керстанал аьлларг, и хьадис Абу Давуда дуьйцучу хенахь далийна аьлла, цу чуьра дешнаш дийцира-кх вай, Абу Давуда дийцинчуьра и хьадис далийра-кх вай. Муха дара иза? «أيما رجل مسلم», муьлхха бусулба стаг, «أكفر رجلا مسلما», кхечу бусулба стагана цо такфир дахь, «فإن كان كافرا», и керста валахь ма чекхдаьлла иза. «وإلا», нагахь и ахь такфир динарг керста ваций, «كان هو الكافر», бах. ТӀаккха кафир хуьлуш верг хьо ву хьуна бах, и такфир дина волу хьо вуй, хьо хуьлуш ву хьуна кафир бах. ХӀокху хьадисо къеггина билгалдаьккхина. Догахь керстанал юхадогӀу аьлча, юхадогӀуш дерг, цу шиннах цхьаннена тӀедоьду иза аьлча, и тӀедоьдуш дерг цо цунна дина долу такфир дуй, цунах цу чу вожа кхерам буй, кхин дуй, и бес-бесара агӀонаш хила тарлуш агӀо бара. А хӀун меттигахь кху хьадисехь къеггина схьа ма бах: «وإلا», нагахь и иштта и вацахьа, ахь такфир динарг, «كان هو الكافر», хьо хуьлуш ву хьуна и кафир бах. Хьуна тӀедогӀуш ду хьуна иза ца бах, хьуна цхьа кхечу дешнаш царна ца бах, къеггина дешнаш царна бах, хьо хуьлуш ву иза кафира, керста хьо хуьлуш ву тӀаккха бах. Къеггина дац хӀара. Цундела сан шайхо, я хӀокху балийначу баккхий имамаша, балийна болу бес-бесара хьежамаш, уьш дуккха балахьа, волий далилаца дуьстича, волий вайна гуш йолу агӀо, и хьуна юхадогӀуш дерг и керстанал хилар. И ю вайн цунах волий гуш йолу агӀо. Далилаца дуьстина, и далила, и вай бохуш долу хьадис ду-кх Абу Давуда чуьра, хьадис бух болуш а ду. Къеггина а ду хьадис. «وإلا», нагахь и ахь бохуш верг кафир вацахь, «كان هو الكافر», и цунна такфир динарг вуй, и хуьлуш ву хьуна и кафир. Цунна юхадогӀуш дуй, даций, цхьа кхечу дешнаш доцуш, къеггина дешнаш царна боху кху хьадисехь. Цундела волий гуш дерг вайна хӀара ду. ТӀаккха аса лакхара вай хьахийначу меттигах хӀинца ма дац тӀехдолу вай цкъачунна. وقال الشوكاني رحمه الله, имам Шавканис, АллахӀ къинхетам бойла цунах, цо аьлла: «إن الحكم على الرجل المسلم», бусулба стагана ахьа хьукм дар, «بخروجه من دين الإسلام», ислам дин чуьра иза араваьлла аьлла, ахьа хьукм дар, «ودخوله في الكفر», иза керстаналли чу воьжна аьлла, бусулба дин чуьра ара а ваьлла, керста дине вирзина иза, керста хилла цунах аьлла, ахьа и хьукм дар, «لا ينبغي لمسلم», бусулба стагана цу тайпа дерг лело там болуш дац хьуна, «يؤمن بالله واليوم الآخر», АллахӀах, тӀаьхьарчу дийнах тешаш волчу бусулба стага лело там болуш хӀума дац хьуна иза, «أن يقدم عليه», и цу тайпа дерг леладан, «إلا ببرهان أوضح من شمس النهار», дийнахь кхетта болчу малхал а къегина цуьнан цу тӀехь далил карийча а бен. Дийнахь кхетта болчу малхал а чӀогӀа къегина, أوضح бах, цул а чӀогӀа къегина далил дуй, иза хьан хилча а бен, оццул чӀогӀа цхьа а цу юкъахь ца кхетам боцуш, цхьа а шеко йоцуш, цхьа а цу юкъахь ца хаарш, цу тайпа дерш доцуш, оццул чӀогӀа къеггина хила дезаш ду хьуна ахь цуьнан, хӀара бусулба вац, хӀинца хӀара кафир ву аьлла ахь цуьнан хьукм дан, иштта хила дезаш ду хьуна хьал, боху имам Шавканис. فإنه, хӀунда аьлча, فإنه قد ثبت في الأحاديث الصحيحة المروية. ЦӀена бух болуш даьхкина дийцина долчу хьадисашкахь сецна деана ду, من طريق جماعة من الصحابة, асхьабашкара цхьана тобанера, أن من قال لأخيه, шен бусулба вешина аьлларг, يا كافر, хӀай керста, فقد باء بها أحدهما, цу шиннах цхьаннена тӀе ма деана иза аьлла. Вай долу лакхахь далийна долу Бухари чуьра хьадис дара. Иза даладо имам Шавканис шен къамелехь. وفي لفظ آخر, ткъа кхечу дешнашца деана хьуна и хьадис. ومن دعا, хӀара ду иза. ومن دعا رجلا بالكفر, цхьаммо стагана и керста ву алахь, хьовсалаш, хӀинца дешнаш дика ладогӀалаш. Хьадиса бух болуш ду шуна, Муслим дийцина а ду шуна, 61-гӀа лоьмарца. ومن دعا رجلا بالكفر, стагана керст ву цхьаммо алахь, أو قال عدو الله, я цо алахь, عدو الله, Делан мостагӀа ву иза, цо алахь, хӀун ду хуьлуш дерг? وليس كذلك, нагахь иза иштта вацахьа, إلا حار عليه, и цуьнан шена юхадирзина а бен цо эр-м дац хьуна иза. Кхийтирий, муха боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Ахьа и такфир дар, ахьа кафир ву алар бохуш долу дешнаш дуй, цаьрца пайхамар далийна долу дешнаш тидам бирий аша? أو قال, я цо алахь, ومن دعا رجلا بالكفر, цхьа стаг кафир ву цхьаммо алахь, أو قال, я цо алахь, عدو الله, АллахӀан мостагӀа ву иза, цо алахь, хуьлуш дерг хӀун ду? وليس كذلك, иза иштта ваций, и ахь бохуш волу кафир ваций, я ахь бохуш волу АллахӀан мостагӀа и ваций, إلا حار عليه, хьуна юхадирзина а бен, ахь и эр-м дац хьуна. Вуьшта аьлча, хьуна юха хӀума доьрзур ду хьуна и ахь аьлларг. И кафир вацахь, и кафир хьуна тӀедогӀуш ду хьуна, и нагахь АллахӀан мостагӀа вацахь, и АллахӀан мостагӀалла хилар хьуна тӀедогӀуш ду хьуна, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхетий вай и дешнаш муха лардан дезаш ду? И дешнаш мел тидаме хила дезаш ду? И дара-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь дуьйцуш дерг, хийла стаг, цуьнан багара дош долу, ша аьлла долчу дашана цо кхин терго ца еш, Дела реза варехь дош долу цуьнан багара. И дош бахьана долуш иза ялсамане кхочуш. Иштта хийла стаг багара дош долу, Дела оьгӀаз вохуьйтуш долу дош. Ша аьлла долчу дашана цо кхин терго ца йинера, и цхьа оццул чӀогӀа кхераме вон дош хир ду иза аьлла. Амма и дош бахьана долуш, 70 шарахь чу ихча а, чу ца кхочуш, жоьжахати чу и кхуссур волуш. И багара арадолуш долу дош, и хьайн бага деанарг, я матте деанарг и дешнаш аракхийсчхьана довлуш дац. И багара арадолуш долу дош, иза жоьпалла ю Далла хьалха жоп дала дезаш. ХӀора дош ша-ша доккхуш, хьоьга хоттур долуш, хьесап дийр долуш, жоьпалла ю иза. Хьайна хета-хетарг, хьайна луу-луург, хьайна мел моьттарг дуьйцуш, иштта хуьлуш дац иза. И дерриге а хьуна юха тӀехдер долуш, иза хьох, цунах хьан жоп дала а дезар доцуш, хуьлуш дац и цу тайпа дерг. И хӀора дашах ду хьан жоп дала дезаш. Цундела и мотт жима юхаоза безаш бу. И мотт ларбан безаш бу. Цу маттехула арадолуш долу дешнаш терго ян дезаш ду. И дош арадаьллачхьана долуш дац, цунах жоп доьхуш хьоьгара дуьнен чохь стаг вацахь а, эхартахь цу хӀора дашах хьайн жоп дала дезар дуй кхета везаш ву. Сема хила везаш ву хӀора а цу гӀуллакхана. Ца хилахь, тӀехьа-м хир ду. Ткъа кху хьадисехь дуьйцуш долу хӀума хӀинца, и такфир дарах, масала, ларлуш болчу нахера а цхьанна долуш дерг дац кху хьадисехь дуьйцуш дерг. Дуккха нахера хезаш дерг дац иза, Делан мостагӀий бу уьш, ва цу тайпа дерг. Масала, такфирах ларлуш верг а. Шена ша деш дерг и такфир санна хӀума дуй ша олуш дерг, и кхета а ца кхеташ. Хийланний багара дуьйлуш долу дешнаш дац уьш. А уьш ша ма-дарра пайхамар хьадисехь дийцина кхунна. Ахьа цхьанна кафир алахь, я ахь цунна Делан мостагӀа алахь а, и иштта даций, хьуна хьайна юхадоьрзуш ду хьуна иза боху. ТӀаккха юха а дукха вай даханчу дарсехь ма-хиттадара хаттарш: хӀунда оьшуш бу хьуна и бала? ХӀунда оьшуш бу хьуна и бала? И Делан дин, цуьнан шен охьаехкина шен бакъонаш ю, цуьнан шен хьукманаш ду, цуьнан шен низам ду. ТӀаккха и девзаш доцуш хьо дуьйцуш валахь, и хьайн бага деанарг довза деза хьуна тӀаккха. Амма девзашехь, и дош хеташ вацахь, тӀаккха гуттар а кхераме дерг ду-кх цу стеган хьал. Амма тамашийна дерг а, оцу кепара ахь лардан дезаш хилар хьайн дешнаш, и багара арадолуш долу дешнаш. И дешнаш бахьанехь хийцалуш хӀума а хила а ца хилча, хьуна хӀунда оьшу и бала? Хьуна хӀунда оьшуш бу и бала? Хьан хӀун нисло цхьа хьенехара уьш кафирш бу аьлча а, я уьш Делан мостагӀий бу аьлча а? Вайн юкъахь чӀогӀа дукха лелаш долу дош ду-кх иза. И Делан мостагӀий алар. И лелар а тамашийна дерг хӀун ду цу юкъахь а? И такфир кхераме хилар, и девзина, цунах ларлучеран, церан маттера дукхах хезаш долу дош а ду иза. Делан мостагӀий бу уьш олий. Ахьа такфир кафирш бу уьш алар санна, Уьш бацахь, хьуна и юха муха догӀу? Оцу кеппара, ахь уьш Делан мостагӀий бу бахахь, иза а ду хьуна, уьш нагахь Делан мостагӀий бацахь, хьуна юха догӀуш. Цундела Делан динехь и дешнаш иштта шена хетта-хеттачу агӀор дӀасакхуьйсуш дац. Делан динехь маттера арадолуш долу дош а дукха боккха шен меттиг болуш ду. И ахь олуш долчу дашо стаг Делан дин чу вало. А ойла йиний аша цу гӀуллакх? Дашаца дац и далош долу шахӀадат. И шахӀадат Дала даллий, масала, цуьнан цӀий, цуьнан даьхний, цуьнан сий хьанал дара хьуна. ХӀинца цо шахӀадат ма далийнехь, и маттехула и дешнаш цо ма аьллехь, хӀинца цуьнан цӀий, сий, даьхний хьуна хьарам хуьлуш ду. Оцу дашаца ду хьуна хьарам йолуш йолу зуда хьанал еш дерг. Цу дашах доьзна ду и хьуна хӀинца хьанал йолу зуда хьарам хилар а. Оцу дашах доьзна ду шен цӀий, сий, даьхний хьанал долуш волчух, бусулба а хилла, и Делан дине а веана, цуьнан и сий, цӀий, даьхний хьуна хьарам хилар. Иштта цу дашах доьзна ду юханехьа и шен цӀий, сий, даьхний хьуна хьарам долуш, Делан динехь волуш волу стаг а цу динера юханехьа ара а ваьлла, цуьнан цӀий, сий, даьхний хьуна хьанал далар а. И вай и дешнаш дӀаса дукха атта кхиссахь а, вай хьукманаш дукха паргӀат дахь а, Делан лайшна юкъахь вай дукха атта леладахь а и дерриге а, Далла хьалха жоп дала дезаш-м ду и дерриге а. Далла хьалха-м я Делан динехь-м кӀезиг меттиг ца лаьрра цу тайпа долчу белхашна. Делан дино дукха боккха тергам тӀебахийтина цу тайпа долчу гӀуллакхана. И маттера арадолуш долчу дашана Делан дино боккха тергам тӀебахийтина. Керста аьлча, иза мигира ца хилар, иза юхадогӀий, ца догӀий, цунах-м дукхаверг кхеталур ву, я цхьаннена и дуьххьара хезаш хир дац. Амма дуккханний дуьххьара хезаш хир дерг, дуккха цецваьлла хир дерг хӀара ду-кх. أو قال, я цо алахь, عدو الله, Делан мостагӀа ву иза. Уьш-м Делан мостагӀий бара, цо алахь, хуьлуш дерг хӀун ду? Нагахь уьш баций, я ахь вуьйцург ваций Делан мостагӀа, хьуна хьайна юхадогӀуш ду-кх иза тӀаккха. ТӀаккха хьуна хӀунда оьшуш ду и дерриге а? Ӏад ца Ӏало цуьллий, мотт ца бало. Хьайна бала хӀунда беш бу? Даханчу дарсехь вай ма хоттадара, хаттар хоттийча, ахь цхьана нахана я цхьана стагана Делан мостагӀа ву иза, ахь бахахь, хила тарлой 100 процентах 1 процент а, 1 процент мукъана а хила тарлой, иза Делан мостагӀа воцуш, хьо гӀалат ваьлла волуш тарло. Шеко яц. ТӀаккха тарлохь, и 1 процент ю-кх ахь хьайна, хьой Делан мостагӀа хила кхерамалле вулуш, ахь хьайна юьтучу и 1 процент ю-кх. А Делан мостагӀа хилар, и мел кӀезиг хӀума дац. Делан мостагӀа хилча, Делан мостагӀа хьо валахь, цу юкъахь хьан дакъа далахь, ахь хӀун дикане сатуьйсур ду? Хьо муьлхачу дикане кхочур ву? ТӀаккха и 1 процент йитина ахь хӀунда юьту хьайна, Делан мостагӀа бохуш долу хӀума хьайна тӀедаийта? Ахь хӀунда юьту и 1 процент а? Цундела ларбан безаш бу и мотт. Цундела дола дан дезаш ду цу маттана. Цу маттехула ара мел даьлла долчу дашанна жоп дала дезаш долун дела. ХӀора дашан жоп дукха чӀогӀа доьхур ду. Уьш ша ма-хеттахана атта и дешнаш маттехула ара кхиссахь а, уьш дерриге дӀаяздеш ду. Хаалахь, и дӀаяздеш дерш шина кепара декъна яздеш дуй. Диканиг цу маттехула даьллехь, аьтту беллачу тӀерачу малайко, вониг цу маттехула даьллехь, аьрру беллачу тӀерачу малайко. ДӀаяздеш ду. И тептарш юха къематдийнахь АллахӀан тӀе а даьхьна, хӀора а цу тӀера, хӀора дош, хӀора хӀума ша-ша доккхуш, жоп доьхур долуш ду. Цигахь кӀелхьарвала хала хир ду. Цигахь ловзарш хир дац, забарш хир яц. Цигахь цхьа Ӏехийний, харцдерг дийциний кӀелхьарваларш хир дац. Я кхаьънаш балар хир дац. Цигахь дерг далахь я жоп ду, дацахь хьан вигар дукха сиха цу жоьжахати дӀа. И ду. Ткъа хӀун аьлла дала волу и дешнаш лар ца деш верг? Цу Далла хьалха хӀоттийча и жоп. Суна хетара уьш иштта, уьш боьха болун дела, цара хӀара леладон дела, цара кхин леладон дела, элира ас. Чекхвер ву хьо цунах. Хетаршца доссийна ма дацара ша хьуна дин. Моттаршца лелош ма дацара и дин. Цу динан шен некъаш, цу динан шен низам ма дара. Аьлча жоп хӀун аьлла лур ду ахь? Цигахь ловзарш хир дац. Цигахь хьо цкъа цхьаъ дуьйцу, кхин дуьйцу, къамел хьийзош, шен Ӏехо гӀерташ, харцдерг дуьйцу, и дерриге цигахь чекхдер дац. Я дала нийса жоп ду хьан, я жоьжахати ю хьуна. КхидӀа кхин совнаха ловзарш дац цигахь. ТӀаккха хир дуй хьан дала жоп цу тайпа долчу белхашна? Муха дала воллу хьо и жоп? Цундела болх кхераме бу чӀогӀа. Моттана шен дола дара, и мотт ларбар. Цу маттехула арадуьйлуш долу дешнаш лардар уьш. И такфир дар далахь, и мостагӀа, Делан мостагӀа алар далахь, и кхин далахь. Цундела и цу тайпа йолу терминаш, я и хьукманаш дар нахана тӀехь, уьш дерриге а ду цхьа тера мегаш доцуш. Хуьлийла ахь олуш дерг кафир ву, я мушрик ву, я тӀагӀут ду, я муртад ву, я мунафикъ ву, я Делан мостагӀа ву, я иштта кхидӀа. Башхалла яц. Уьш дерриге а ду цхьабосса мегаш доцуш. Цхьабосса. Цхьа хӀуманаш. Цхьана маьӀне, цхьана чулацаме хӀуманаш. Церан муьлхха дерг ду ахь кхечунна аьлча, нагахь билггал и вацахь, хьуна юхадоьрзуш. Ахь Делан мостагӀа аьлларг, и билггал Делан мостагӀа ваций, хьо-м ву хьуна тӀаккха билггал. И хьайна хетаре хьежа веш вац хьо. Хьайна моттаре ладегӀа дезаш дац ахь. Цхьаверг я и лазар кхеттарш эр ду-кх вай. И такфир лазар кхеттарша кху тайпа долчу хӀуманах кхин башха оза а ца ло. Оза ца балар мишта эр ду аьлча, бахьана. И вацахь догӀуш ма дай шена и юха. А иза-м ва ма вай, суна хаа ма хаьа. Иза жахӀлал ю, сонтал ю. Делах кхерар бохуш дерг даг чохь ца хилар ду. Дика ду хаьа хьуна и вуй. Делахь и вуй хьожуш, ахьа билгалдаьккхина цхьа а хӀума-м дацара. Хьо и кхето ца гӀоьртинера, я ахь цуьнца къамел ца динера. Хьо цуьнан хӀун кхетам бу ца хьаьжнера, хьо цуьнгахь хӀун доллу, цо мишта тӀетевжина дуьйцу, цо мишта леладо а ца хьаьжнера, и дерриге хьан хилла дацара цуьнца. ТӀаккха хьайна хаьа аьлла сацам бина ахь, дика ду, хӀума дац. Амма юха хӀинца вай хӀоттийна долу хаттар ду-кх. Ву иза хьайна хаьа, и Делан мостагӀа ву, я кафир ву, я мунепакъ ву аьлла ахь и сацам бечу хенахь, хила ца тарло оцу 100 процентах 1 процент мукъана хьо гӀалат ваьлла? Тарло. Муьлххачу хӀумангахь тарло. Ахьа хӀан-хӀа ца тарло бахахь, юха а гойтучуьнга хьайн сонтал ю ахь. Тарло хьо гӀалат ваьлла хила. Дукха чӀогӀа тарло. Муха ца тарло, вай хӀинца ма-аллара, ахь цуьнан хьуджат ца хӀоттийна, хьо цуьнгахь хӀун доллу ца хьаьжна, дукхахьолахь дерг ду-кх иза. Ахь цуьнца къамел ур-атталла ца дина, ахь цуьнан нийсо ца йийцина, цхьа а далил ца далийна. Амма ахь цунна и доккха хьукм тӀедожийна. И доккха хьукм и дина ахь цуьнан. ТӀаккха оццул доккха хьукм ахь тӀедожочу хенахь, цуьнгахь хӀун доллу а ца хьожуш, я цуьнга ла а ца дугӀуш, и кхеташ ву, вац, цуьнан хаар ца хаар, цуьнга цхьамма нуьцкъала алийтина, и дерригенах бала боцуш, ахь дина хилча и хьукм, 1 процент хилла а хьо галваьлла хила йиш муха яц цу юкъахь? Дукха чӀогӀа ю-кх. Дукха чӀогӀа. Ахь бах дика ду, хаьа хьайна иза. И кафир вуй, цундела олуш ду ас иза. Амма 1 процент хилла а хьо галваьлла хила йиш яц цу юкъахь, дукха чӀогӀа ю-кх. Елахь тӀаккха оццул кхерамалле ахь хӀунда дуьллу хьайн дегӀ? И 1 процент хилла а цигахь и хила йиш йолуш хилча, хьо хӀунда ца ларло цунах? Хьайн дегӀ ма ду ахь цу кхерамалле дуьллуш дерг, хьуна хӀунда оьшуш бу и бала? Ахь и аьллера аьлла, и кафир ву я Делан мостагӀа ву, я ахь и ца аьллера аьлла, вукхунна Далла гергахь хийцалуш цхьа а хӀума ма дац. И валахь, волуш ву ахь аьлча ца аьлча, и вацахь, вац ахь аьлча ца аьлча, тӀаккха хьуна хӀунда оьшу и бала? Ма дуккха а адамо ойла ца йо кху гӀуллакхана. Ма кхета оццул хала хӀума а дацара иза. ХӀунда оьшу хьуна и бала тӀелаца? Ахь аьлча а, ца аьлча а, и валахь, Далла гергахь кафир волуш ву, вацахь, ахь саца ца соцуш дийнахь, буса и баьхча а, и кафир вац. Ахь аларо хуьйцуш цигахь цхьа мискъал зарратал хӀума дац. Ахь и хьукм даро Цигахь деш хӀума дац тӀетухуш, я тӀера доккхуш хӀума дац. ТӀаккха хьуна хӀунда оьшу и бала хьайна тӀелаца? Ахь хӀунда боху хьайна тӀе, айхьа хьайна и бала тӀаккха? ХӀун ду цигахь кхета хала? Лар хӀунда ца ло? Мотт лар хӀунда ца бо хьайн? Хьайн оьгӀазлонаш дегӀан лаамаш хӀунда боху хьалха Делан диналла а? Делан дин дацара массо хӀуманалла а хьалхара хила дезаш дерг? Ду-м эр ду вай массара а. Амма и Делан дин хьалхара гайта дезаш меттиг Ӏоттабелча, гойтуш-м карор дац вайх дукхахберш. А хӀунда? ХӀунда ду иштта? Делах кхерар бохуш дерг, иза дукха лахарчу тӀегӀан тӀехь долун дела. Делах кхерар бохуш дерг, иза дукха кӀезиг лелаш долун дела. Кхин агӀо бахьана дац цигахь. Вай даханчу дарсехь дийцира-кх. И Делах кхерар шайн хиларх терра, Ӏелам нах муха ларло цу тайпа долчу дешнех я цу тайпа хьукманаш адамашна дарах. Делах кхерар хилча хуьлуш дерг ду иза. Им гуттар тамашийна дерг. И деш долу хьукм, олуш долу дешнаш, цу Делан динах шена ца хуург дуьйцуш, олуш долу и дешнаша, иза-м кӀезиг къа ма дац. Цу Делан динах хьайна ца хуург дийцар, деккъа ца хуург ахь дийцар. А кхуза вай дуьйцуша хьукм дар ма ду. Вай лой ахь башхалла. Делан динах хьайна ца хуург ахь дийцара мел доккха ду, ткъа хӀокху ахь хьайнехь кафир ву, Делан мостагӀа ву бохучу хенахь ахь деш дерг хьукм ду. ХӀара Делан динах ца хуург дийцар хиларам хьала вахьа а долуш ду, мелхо а кхин лакхарчу тӀегӀан тӀехь ду-кх иза. А хаьий хьуна, и Делан динах шена ца хуург дийцар, иза муха къа ду? Я АллахӀа муха дуьйцу иза Къуръан чохь? АллахӀа боху: «Къул», ахь ала, «иннама хьаррама Раббия», сан Дала хьарам дина. Хьовсалаш. ХӀун дина хьарам? «Аль-фавахьиша», боьха дерш. «Ма захара минхьа ва ма батан». И къайлаха далахь, гуччахь далахь, башхалла яц. Дика ду. Кхин? ХӀинца цул а лакхара дерг ду, цул а чӀогӀа хьарам дерг. «Вал исма», къа а хьарам дина АллахӀа. Дика ду. ХӀинца цул а лакхара дерг. Кхин хӀун дина хьарам? ХӀинца цул а лакхара дерг ду. «Вал багӀя би гӀайрил хьаккъи». Бакъо йоцуш зулам дар хьарам дина. Дика ду. Кхин хӀун дина АллахӀа хьарам? ХӀинца цул а лакхара дерг ду. «Ва ан тушрику биллахӀи ма лам юназзил бихӀи султана». АллахӀаца ахь ширк дар, цуьнца ахь накъост лацар а дина АллахӀа хьарам, АллахӀера доссийна цхьаъ а шайн дало тоьшалла а доцуш, цара деш долу и ширк. Дика ду. Кхин хӀун дина АллахӀа хьарам? ХӀинца догӀуш дерг а цул а лакхара дерг ду. Хьанал лакхара, аса дӀа мел даханчул а. Кхетий, аято рагӀ муха ялийна? Дуьххьара боьха дерш. ХӀинца цул а лакхара дерг хӀун ду? Къа. ХӀинца цу шиннал а лакхара дерг хӀун ду? Зулам. ХӀинца цу кхааннал а лакхара дерг хӀун ду? АллахӀаца накъост лацар. ХӀинца цу диъаннал а лакхара дерг хӀун ду? «Ва ан такъулу Ӏала ЛлахӀи ма ла таӀламун». АллахӀан хьокъехь, АллахӀан дин хьокъехь шайна ца хуург аша алар. Ойла аша. АллахӀаца ширк дарал а доккха къа ду Делан динехь ахь хьайна ца хуург дийцар. Хьайна девзаш доцург Делан динехь ахь дийцар, АллахӀаца накъост лацар, и ширк дуй, цул а доккхох ду иза. И цу аято боху. Аято бохуш дерг а, и цу аято боху аьлла, и сацам беш дерг а вай дац. Имам Ибнул Къаййим. Имам Ибнул Къаййим дуьйцу иза. ХӀара аят далош а, ширкалла а, АллахӀаца накъост лацаралла а доккха ма ду Делан дин тӀехь, я Делан динах шена ца хуург дийцар аьлла. Мел бевза хьуна цу тайпа берш, хьайна юххехь, гонахьа, хьо кхоччехь, хьо лелачохь, мел гина хьуна цу тайпа берш? Делан динах шена ца хуург дуьйцуш берш мел гина хьуна? Вайна юкъахь цу тайпа берш газа стаг-м хир вац, и билггал хаьа вайна массарна а. Делан динах хьайна ца хуург ахь дийцар, АллахӀаца накъост лацаралла а доккха хилча, хьо муха ца ларло тӀаккха и хьукманаш нахана дар? И хьукманаш нахана дар хьокъехь хьо муха ца ларло? Ахьа, хьайна хууш дерг ду ахь бахахь. Ва муха хаьа хьуна, хьуна цу хьокъехь лартӀахь тоьшалла дало ца хаьа? Цхьанхьа дуьйцуш далош и тоьшалла хезна, ахь хаьа аьлла и далош далахь а, тӀаккха дийцахь суна, цунах ширк муха хуьлу? Дочо деш дерг ширк ду бахахь, я куфралла ду бахахь бах, дийцахь суна цунах и куфралла муха хуьлу, цунах и ширк муха хуьлу аьлча, хьан дийца хӀума а дац. Хьан дийца хӀума а дац. ТӀаккха хьо Делан динехь хьайна ца хууг дуьйцуш вац хьо. Вай тохара а цхьанхьа дарсехь дийцира, сай цхьанница сайн нисделла долу къамел. Ахь муха до цхьана нахана и хьукманаш? Ахь муха до цара лелош дерг нийса дац аьлла, Ӏилманца хьоьга и билгалдаккха луш ца хилча? Я цара далош долу тоьшаллаш, уьш харц хилар хьоьга билгалдаккха луш ца хилча, ахь муха до и хьукманаш? Ас шега аьлча, дукха чӀогӀа даккхалур ду шега боху цо, даккхало шега хаьа шена боху. Ас бах тӀаккха, дика ду. Аса цара далош долу тоьшаллаш дуй, шаьш лелош дерг мегаш ду, Дела воцчуьнга дехар, кхайкхар хьокъехь масала. Иза мегаш ду, иза ширк дац, куфралла дац иза. И мегаш болх бу аьлла цара далош долу тоьшаллаш пхиъ даладо хьуна. Хьуна атта хилийта пхиъ даладо ас, церах хьайна атта долчух, хьайна уггар атта дерг харжа а хаьржина, хьайна лууш дерг церах цхьаъ билгалдаккхий, суна хӀинца билгалдаккхахь ахь. Иза и тоьшалла нийса ца хилар, цига догӀуш ца хилар, я и бух боцуш хилар алий суна билгалдаккхахь аьлла, ас шена пхиъ тоьшалла далийча, хьайна уггар церах атта дерг хаьржина, цхьаьнца цхьа жоп делчхьана ваьлла хьуна хьо аьлла. Шена пхиъ тоьшалла далийча, ца даккхало цуьнга и билгал. Цо боху соьга, дӀавала хьенех, хьуна ма хаьа уьш, и ахь далийнарш бух болуш даций. Суна-м хаьа, суна хаьий ца хаьий ма дац кхузахь хаттар. Ахь хьайна хаьа бах. ТӀаккха хӀинца билгалдаккхахь Ӏилманца, дийцахь суна аьлча, дан ма ца ло. Мел лиъча ма дан ма ца ло. МутаӀеллимаш бу бохучаьрга ма ца дало. Ас хийлаза олуш ду-кх тохара дуьйна. Цхьа нахана куфралла, ширкаллаш, хьукманаш деш Ӏаш балахь, вуй вай къоман юкъахь мутаӀеллим, масала, и ширканаш деш бу бохучу нахаца нийса юьхь-дуьхьал охьа а хиъна, жайнеш интернет чу, гугле юьстах а виллина, юьхь-дуьхьал охьа а хиъна, цаьрца и ширк хилар дийцалур долуш, Ӏилман агӀор билгалдоккхуш, дийцалур долуш вуй вай къоман юкъахь мутаӀеллим? Ахь цӀе яккхахь валахь. Вац. До цкъа цхьана интернет чохь, видео чохь, шен цхьана Ӏехамехь, цхьаммо цхьа дийцинарг, цул тӀаьхьа ваха а воьдий, шайх гуглиг а хӀоттий, жайнеш кегадой, я кхидӀа шена дӀасавевзаш верг дӀаса а хӀоттий, хӀокхо юха цхьа бутт баьлча хьан а веана, и нийса дац, бух болуш дац, цхьа иштта дац, вуьшта дац аьлча, ши цхьа цецвала ма дац. Иза хьаьнга далуш дерг ду. Амма юьхь-дуьхьал охьа а хиъна, шайх гуглиг кисина виллина, жайнеш юьстах а дехкина. А хӀинца Дела воцчуьнга дехар, масала, ширк дац. ХӀунда аьлча сан хӀара-хӀара тоьшалла ду, аьлла хьайга хьан къамел дича. И ширк ду, ахь далийна долу тоьшаллаш иштта, иштта ду. И ширк хиларна тоьшаллаш хӀорш а ду аьлла къамел далур долуш мутаӀеллим вуй вай къоман юкъахь? Вийцийша шайна вовзахь иштаниг, валахь самукъадер дара-кх сан. Ван вац вайна мел чӀогӀа везахь а. Билгалдаккхар бохург хетарехь ладоьгӀуш берш, вай муха боху, кхета хир бу, вайна дуьххьара нислуш дац. Билгалдаккхар, хьенех вай хьадис бух болуш дац аьлла бохуш, и Ӏилман къамел дац. Хьенех минех ца оьшу суна. Хьадис бух болуш даций, ахь суна Ӏилманца билгалдаккха и бух болуш ца хилар. ХӀун ду цу юкъахь и бух болуш ца хилла галдаьлларг? Цуьнан зӀе схьа а яьллий, зӀе юкъахь мичахь хӀун галдаьлла цуьнан? Я хьан боху цуьнан и галдаьлларг иштта галдаьлла ду? Муьлха Ӏилма стаг, муьлха жайни чохь бохуш ду иза? И ду Ӏилман къамел. Ахь иштта билгалдаккха, я иштта охьа а хиъна дийцалур долуш воцуш стаг, юха цу тӀе Делан хьукманаш цунна тӀе а диссош. ТӀаккха цул тӀаьхьа шена ца хуург дуьйцуш вац ша, хӀара шена хууш ду, девзаш ду шена бохуш, къамел деш. Жоп Далла гергахь иштта чекхвер вац. Жоп дукха чӀогӀа дала дезар ду Далла гергахь. Цу кепара ловзарш цигахь чекхдийр дац, дуьнен чохь дийлахь а. Дуьнен чохь нах Ӏехабахь а, айхьа Ӏехавахь а, эхартахь чекхдер дац и дерриге. Эхартахь къеггина жоп хила дезар ду. А мичара лур ду ахь и жоп? Делан динехь хьайна ца хуург дийцирий ахь аьлча? ХӀан-хӀа, ас ца дийцира дера ца хуург бахахь. Хьан жоп иштта хилахь. ТӀаккха муха ахь хьенехан кафир ву, важа муртад ву, важа мушрик ву, важа кхин ву, важа Делан мостагӀа ву, ахь дийцина долу хӀуманаш мича тӀедоьгӀна дийцира ахь? Тоьшалла хӀун дара хьан? Церах, цаьргара даьлларг хӀун дара? Цаьргара иштта-вуьшта даьллехь, цу даьллачух керстанал я ширкал муха леррера ахь, муха хуьлуш дара цунах? Иштта хуьлуш хиларе тоьшалла хӀун дара хьан? Мел дӀакегадало уьш? Ас дерриге нах жоп муха дала воллу хьо? ТӀаккха тӀаьххьара тӀе ца догӀу иза, хьайна ца хуург ахь дийцина бохуш тӀе ца догӀу иза? ДагӀахьа, тӀаккха хьуна тӀеяздеш долу къа хӀун ду, ширкалла доккха дерг ду-кх. Ахь цхьа нах-м ширкаш деш бу бахара, а хӀокхахь хьо цулла доккха дерг деш ву. Цхьа нах ширкаш деш бу бохуш, емал беш ву хьо, а хьо Делан динехь хьайна ца хуург дуьйцуша, цу ширкашалла доккха дерг деш ву. Цундела бу и мотт ларбан безаш. Цундела ю цу белхах кхерамалла йоккха. Цундела ву бусулба стаг чӀогӀа гена хила везаш цу тайпа долчу хьежамех. ТӀаккха кхидӀа боху: ففي هذه الأحاديث, хӀокху вай далийначу хьадисашкахь, وما ورد موردها, уьш даьхкинчу агӀора, أعظم زاجر, чӀогӀа доккха кхерамалла ю-кх, وأكبر واعظ, боккха хьехам а бу-кх, عن التسرع في التكفير, и такфир дар сихвалар хьокъехь. وقد قال الله عز وجل, сийлахь тоьлла волчу АллахӀа ма аьллера: ولكن, делахь, من شرح بالكفر, керстаналлица шен дог схьадастаделларг, من شرح بالكفر صدرا, цу керстаналлица шен дог схьадастаделлачун ю и Делан оьгӀазло юьйцучу хенахь. И бохург, кхуза хӀун ала гӀерта, хьайнех кафир ву олучу хенахь, и керст, и Делан оьгӀазло тӀеюьсуш волу и керст муха хилар, цу хьокъехь дерг АллахӀа муха дийцара, и керстаналлин шен дог схьадастаделла, шен накха шен кийра схьабастабелларг. Иштта ду иза аьлла. И бохург, суна хӀара керстаналла дезаш, цо хаьржина хилар. ТӀаккха хӀокхахь ахь, вукхо ша вац бохушехь коча долуш дерш ма ду и керстаналлаш. Ву хьо, мушрик ву хьо, кафир ву хьо бохуш. فلا بد من شرح الصدر بالكفر. ТӀаккха цу аятана тӀедоьгӀча хила дезаш дерг, цу керстаналлица цуьнан дог схьадастаделла хила дезаш ду. Цу керстаналлин реза волуш иза. وطمأنينة القلب به, дог цуьнан синтеме долуш. وسكون النفس إليه, дегӀ цуьнан тӀетийжаш долуш. فلا اعتبار بما يقع من طوارق عقائد الشر. فلا اعتبار, тӀаккха цхьа терго яц хьуна, بما يقع, дуьсуш долчух, من طوارق عقائد الشر, оцу вочу Ӏакъидатан баланца, لا سيما مع الجهل, къаьсттина ма ца хаарца дуьсуш долчух, بمخالفتها لطريقة الإسلام, иза ислам дин некъан бӀоста дуй ца хууш дуьсуш долчух, хӀетте а. Къаьсттина и санначунна-м хӀетте а дац хьуна цхьа терго, боху. ولا اعتبار, иштта терго яц хьуна, بصدور فعل كفري, и керстаналлин болх цхьаьнгара баьлча, لم يرد فاعله الخروج عن الإسلام إلى ملة الكفر, бусулба дин чуьра аравала лууш, керстаналле верза лууш, цо и дина дацахь нагахь. ولا اعتبار, иштта терго яц хьуна, بلفظ تلفظ به المسلم, стага багара даьлла долчу дашаца, يدل على الكفر, керстаналле тӀенисдеш долу, وهو لا يعتقد معناها, цуьнан и маьӀна лууш воцуш цо и аьлла далахь. Керстаналле вуьйш долу дош-м ду цо аьлларг. Делахь а, и керстаналла дан лууш аьлла дацара цо иза, гӀалат ваьлла, вицвелла, ца хууш, нуьцкъала алийтина, масане кхин агӀонаш яра цуьнан. Цу кепара цуьнгара и дош даьллехь а, и тергалла деш дац хьуна. Цу дашана тӀе а доьгӀна, цуьнан хьукам деш дац хьуна, боху цо. وأين من يتجرأ على تكفير المسلمين, мичахь бу теша ва нах, бусулба нахана и такфир дан сихлуш берш, من قول النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар дашах? О, пайхамар даше хьовса ца хьовса те и нах, боху. ХӀун ду иза? سباب المسلم فسوق. Бусулба стагана лер, гӀийбат дар дац кхузахь дуьйцург, цхьа вон дерг дуьйцуш, бусулба стагана ахь бага еттар дуй, иза فسوق, песакъал ду хьуна. Бусулба стагана ахь вон бага еттар песакъал ду хьуна. وقتاله كفر. Ткъа хьо цуьнца тӀаме валар, иза керстаналла ду хьуна. ومن قوله صلى الله عليه وسلم, иштта пайхамар дашаха мичахь бу те уьш? ХӀара дош ца го теша царна? المسلم أخو المسلم, бусулба бусулба стеган ваша ву. لا يظلمه, цо цуьнан зулам деш ца хуьлу, ولا يخذله, цо иза орца ца волуш вуьтуш а ца хуьлу. ومن قوله صلى الله عليه وسلم, иштта пайхамар дашах мичахь бу те уьш? ХӀара хьадис ца гина техьа царна: «كل المسلم على المسلم حرام». Бусулба стеган дерриге хӀума ду кхечу бусулба стагана хьарам. «دمه», цуьнан цӀий, «وماله», цуьнан даьхни, «وعرضه», цуьнан сий. И дерриге ду хьуна хьарам. قال القرطبي في تفسيره لسورة الحجرات. Хьужурат суратан ша тафсир деш имам Къуртубис боху: «وليس قوله تعالى», лекха волчун дош дац хьуна. ХӀара дара кхин дош: «أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون». Шу Ӏамалш йоха, шуна уьш юхий ца хууш. Бохучух лууш дерг дац хьуна: «بموجب أن يكفر الإنسان وهو لا يعلم». Стагана хаа ца хууш цо керстанал до бохург дац хьуна иза, боху. Аято муха бара: «وأنتم لا تشعرون», шуна хаа ца луш, шу Ӏамалш йоха там бу бохуш дуьйцуш дерг дуй аятехь? Цигахь лууш дерг дац хьуна боху, стагана хаа ца хууш, цо керстанал до бохург дац хьуна иза. «فكما أن الكافر», керста стаг, «لا يكون مؤمنا», бусулба хуьлуш ма ца хиллара, «إلا باختياره الإيمان على الكفر», и керстанал деза а ца дезна, бусулбанал деза шена аьлла цо хаьржича а бен. Масала, керста стаг. Суна керста дин ца доьза, суна бусулба дин деза аьлла. Шен лаамца, шен кхетамца, шен синкхетамца, ша харжа а хоржий хуьлуш вуй цунах бусулба? Иштта, كذلك, иштта, لا يكون المؤمن كافرا, муъмин стагах кафир а ца хуьлу хьуна, من حيث لا يقصد الكفر, и керста дан и лууш а воцуш. ولا يختاره, цо я и хаьржина а доцуш, хӀара гӀуллакх بالإجماع, Ӏелимнех барт хилла хӀума ду хьуна иза боху. Валлахьи, ахь Ӏелимнеха барт хилла хӀума ду хьуна иза боху. Къамел хезира хьуна имам Къуртубис деш долу. ХӀара Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀаб дуьнен чу а валале, 100 шераш хьалха хилла имам ву хьуна. Тафсир яздина, Къуртуби тафсир, хӀара Далла девзаш долу, и яздинарг ву. Кхо боху, и аят далийна цо, «وأنتم لا تشعرون», шуна хаа ца хууш, шу Ӏамалш йоха, юхур ю бохуш долу аят дуй, иза далийна, цигахь дуьйцуш дерг стагана хаа ца хууш, цуьнан ша вуй а ца хууш, стагана. Керста хуьлуш вац хьуна боху цо. «فكما أن الكافر لا يكون مؤمنا إلا باختياره الإيمان على الكفر». Керста стаг, цунах бусулба ма ца хуьлу, цо ша хаьржича а бен, и бусулбанал, керстанал ца деза шена, бусулбанал деза шена аьлла, цо ша и хаьржича а бен, цунах бусулба хила йиш юй? Ахьа нуьцкъала цуьнга ла илаха иллаллах алийтича, бусулба хуьлуй цунах? Ца хуьлу. Ла илаха иллаллах бохуш долу дерг, и хӀун ду ца хууш? ХӀун ду ца хууш бохург хӀун ду? Бусулба хила гӀерташ воцуш, элира цо, бусулба хуьлуй цунах? Ца хуьлу. И хӀун ду ца хууш, я цуьнан маьӀнах кхеташ воцуш, элира цо иза. Цхьа дешнаш цхьаьна тӀера дӀадийшира цо иза. Бусулба хуьлуй цунах? Ца хуьлу. ХӀокху дерриге хаттаршкахь хӀунда ца хуьлу? Бусулба хила гӀерташ, цо и харжам бина бацара цо. Ша харжам бича а бен, и харжам а бина, суна бусулбанал деза я керстанал деза? Ца деза керстанал, бусулбанал деза суна аьлла. Цо и сацам бича а бен, цунах бусулба хила луш вац хьуна боху. Иштта ду хьуна бах, юха стагаха, бусулбанаха керста хилара. Суна бусулбанал ца деза, суна керстанал деза аьлла. Цо и керстанал хаьржича а бен, цу бусулбанаха керстанал чу вуш вац хьуна, и керстанал, и керста хуьлуш вац хьуна боху. Суна ца дезара бусулбанал, суна керстанал деза аьлла. И цо хаьржича бен, керста а цунах хуьлуш вац хьуна боху. ХӀара гӀуллакх, и иштта хилар тӀехь Ӏелимнех цхьа барт бу хьуна. Массо а Ӏелимнах бах хьуна иза иштта, бах имам Къуртубис. Хаттар ду-кх, ванах, хӀара мурджиит вуй, имам Къуртуби? Уммато, муьлха Ӏакъидатехь волчо къаьста а ца деш, цуьнан тафсир тахана а цхьаьна пайда оьцуш, деша а доьшуш, хӀора мутаӀеллими чохь ца хилча ца долург долуш, оцу кепара волу имам. ХӀара вуй мурджиит? Ткъа кхо дечу къамеле хьажахь. Цу шен тафсирехь деш долу къамел ду хьуна хӀара. Цу шен тафсирехь. Цо дечу къамеле ладогӀахь. Ахьа до хьенеха кафир ву баха. Цо со-м вац кафир баха. А имам Къуртубис, иштта хуьлуш а вац кафир, ахьа хӀун дуьйцу цуьнга баха хьо хьоьга? Хьо хӀун дуьйцу цуьнга баха? Цуьнан ша кафир вуй ца хууш, цо ша кафир вац ца бохуш, цо ша бусулба ву бохуш, кафир ма ца хуьлу баха. Со бусулба ву аьлла, цо бусулба дин хаьржича бен, керстаха ма ца хуьлу бусулба. Иштта со керста ву аьлла, цу бусулбачо и керстанал хаьржича бен, цунах керста а ца хуьлу хьуна баха имам Къуртубис. Вуй хӀара мурджиит? ТӀаккха нагахь ву бахахь, Имам Къуртуби мурджиит валахь, вай хилча хӀумма дац мурджииташ. Амма хӀан-хӀа имам Къуртуби вац мурджиит бахахь, вай хӀун боху тӀаккха, цо бохучул совдаьккхина? Цо бохучул совдаьккхина вай хӀун боху? Цхьа хӀума ца боху. И цо бохург боху вай а. ТӀаккха вай хӀунда хуьлу мурджииташ, имам Къуртуби хуьлуш ца хилча? И ду-кх тамашийна хаттар. Цундела хьал иштта ду. До дехьа цо хьахийна долчу къамелах юха тӀех ца валало со цхьа жимма аьлла, цунах дерг билгалдаккха. И керстанал хьуна юха догӀу боху долу маьӀна. И керстанал цу шиннах цхьаьна тӀе догӀу и бохучунах лууш дерг дуьйцуш, Ӏеламнехан бес-бесара хьежамаш баллочу юкъахь цхьа хьежам балийра цо: «يخشى عليه أن يؤول به ذلك إلى الكفر». И цо дуьйцуш долу, и цо деш долу такфираш бахьана долуш, иза ша оцу куфралли чу вожа кхерам болуш хӀума ду хьуна иза. И цо нахана бохуш долу, хьенех, кафир, мушрик, муртад, Делан мостагӀа бохуш цо и нахана тӀехь беш болу болх буй, и бахьана долуш, хӀара Дала керстаналли чу вожийтина, цу тӀехь и валийта кхерам бу хьуна цуьнан боху. «فيخاف على من أدامها وأصر عليها». Оцу хӀуманна тӀера, и нахана и хьукманаш дечу тӀера юха а ца воьрзуш, цу тӀехь дӀавоьдуш волчун кхерам бу хьуна, ирча чаккхе цуьнан хила кхерам бу хьуна боху. ХӀара чӀогӀа кхераме дерг хилла ца Ӏаш, дукха вайна юкъахь лелаш, гуш, хуьлуш дерг ду-кх. Дукха. ХӀокху кхо деш долчу къамелан юкъадогӀуш, кху гонахьара хӀуманаш дукха гина-кх вайна. Тахана ша кафирш бу бохуш болчу нахана юккъе кхана ваха а воьдий цу юкъа кхеташ. Оцу некъа тӀе и ша юхаверзуш, оцу некъа тӀе и ша АллахӀа кхачош юханехьа. Дукха гина-кх цу тӀе масалш вайна. И ахь лебеш болчу маттах Дала хьуна беш болу бекхам бу иза. Ахь Делан лайшна тӀехь бакъо йоцуш, я девзаш дин доцуш, Ӏилма доцуш, ахь деш долчу хьукманех Дала хьуна юха беш болу бекхам бу иза. И ахь лебеш болу мотт бахьана долуш, хьо керстаналли чу вожа а кхерам болуш, цу тӀехь хьо лийр волуш. Хьан я вон чаккхе хир йолуш. Вон чаккхе йолуш хьо кху дуьнен чуьра аравер волуш. ХӀунда и ахь лебина болу мотт бахьана долуш. Ахь нахана дина такфирш бахьана долуш. ТӀаккха юха хӀунда оьшуш бу хьуна и бала? Дукха хаттар. ХӀунда лоцуш ду ахь хьайна тӀе и дерриге а? Ӏад Ӏийчхьана ваьлла волу. Ӏелам нах Ӏад Ӏаш, цара юьстах дуьллуш долчу хӀуманна тӀе цу юкъа хьо хӀунда кхийда? Хьоьга хӀун хӀоьттина? Хьо хьан Ӏийзаво? Ткъа болх-м кхераме бу. Вай билгал ма-даккхара, и бес-бесара хьежамаш бара, и керстанал юхадар бохучу хьокъехь, цунах лууш дерг хӀун ду аьлла. Амма вай нийсох хеташ тӀетевжина йолу агӀо, иза и хьуна юхадогӀуш дерг керстанал хилар дара. Цу хьокъехь вай далийна долу хьадис къеггина дара. Ва илла, нагахь иштта ца хилахь, кана хӀувал кафир, хьо хуьлу хьуна тӀаккха и кафир. И хьенех кафир ву бохуш верг вуй, и хуьлу хьуна тӀаккха кафир. Бахара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къеггина дара дешнаш. Цундела цу тӀе а доьгӀна, и юхадоьрзуш дерг керстанал хилар, и толийра вай. Вай шайх, шайх Вахьидас билгалдаьккхинарг кхин доллушехь. ХӀунда аьлча вай дуккхаза билгал ма-баккхара вай некъ, сан шайх ву аьлли, Ибн Таймият аьлли, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб аьлли бохуш, далиле ца хьовсуш, цхьана хӀуманна тӀехь чӀагӀлуш некъ бац вай некъ. Вай некъ Ӏелам нехан къовсаме хьовсуш, цу юкъахь далилаца нийсох дерг билгалдоккхуш, и бу вайн некъ. ТӀаккха далилаца вайна хӀара чӀогӀа карийча, хӀара схьаоьцу-кх вай, вай шайхо и бахахь, я кхиболу вай лоруш болу баккхий Ӏеламаш наха кхидерг бахахь а. Иштта и кхерамалла ю бусулба стаг ларъян езаш ерг. Цу маттаца олуш долчу дешнех ларвалар. И нахана деш долу хьукманаш: кафир, мушрик, муртад, тӀагӀут, мунепакъ, Делан мостагӀа, башхалла яц. Аса дерригенах ларвалар. И дерриге кхераме хилар. И дерриге хилар, нагахь ахь аьлларг иштта вацахь, хьуна юхадогӀуш. ТӀаккха аца хьайн дегӀах къахетахь. Ахь хӀунда ца аьлла иза? Ахь хӀунда ца дира хьенехан такфир я и хьукм аьлла, Дала хьоьга хоттург ца хилча? ХӀунда дина аьлла хатта хьайна меттиг ма битахь ахь? Ма битахь и меттиг? И меттиг буй, хьайна дукха боккха буй и меттиг? И хаа ма хаьа хьуна билггал. ТӀаккха и хьайна ца оьшуш болу бала хӀунда лоцу ахь хьайна тӀе? Делах кхерар мичахь ду? Далла дуьхьал хӀотта везар бохучун ойла яр а мичахь ду, цунах кхетар а, цу хӀуманца бала кхачар а, и дерриге мичахь ду? Цундела цу тайпа долчу балхаха ларвала везар. И деш долчу хьукмангахь сихвала ца везар. И хьукм дарехь сихваларан кхерамалла. И йийцира кху хьалхарчу талламехь. Кху тӀехь и хьалхара таллам чекхболу вай, и доцца кхачаме а долуш. Доца дара аьлла доцуш, и шен доцаллица кхачаме а долуш, дукха чӀогӀа дика. КӀаддала дог кийрахь долчун, я кхетам цу чохь болчун, кхетталла, и дог кӀаддаллалла дийцира цо. Даханчу дарсехь хӀинца къеггина Ӏелам наха хьалха замангара берш балош, билгала а доккхуш. Аят, хьадис далош. ХӀара агӀо ма ца ялий цо, я важа агӀо ма ца хьахий цо ала меттиг а ца буьтуш. Хьалхалера Ӏелам нах безахь, имам Шавкани, имам Навави, имам Ибн Хьаджар Ӏаскъалани, имам Къуртуби. Хьадис, аят дезахь уьш а масдалий цо. Иштта, ерриге агӀо хьахош ша йоллушехь, тӀаккха а къамел доца а долуш. Амма кхачаме долуш дуьззина. Вуззал муьлхха а кхачаме долуша, билгалдаьккхи цо кху хьалхарчу талламехь, и нахана хьукм дар, и такфир дар, сихвалара иза кхераме болх хилар, и билгалдаьккхи цо. И чӀогӀа кхераме гӀуллакх хилар, и довзийти цо вайна. Цу тӀехь тӀаккха и хьалхара таллам чекхболу вай, тӀаккха тховсалера дарс а дерзадо-кх вай цуьнца. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.